Ɛn mi bakɛ jɛ bakɛ luik. Bakɛ luik wee gua̱a̱r. Ɛn cä lo̱ŋ kɛ tuk ɛ yi tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä Tunisia, cä lo̱ŋ ni cä di̱t nuɔ̱ɔ̱r diaal cä kɛ lo̱ŋ ci tɔ̱ gaat. Kä ci tɔ̱ mäni tiɛɛni tin wak jɔwdä dee ka mäni di̱t kɛn tëë lo̱ŋä. Cä na lo̱ŋ ni ɣöö ciɛ ma banɛ raar bia lueen ɛ gaat. Ben ëë ci ben kɛ na raar ci na bɛ ben raar jiäk. Wec gua̱a̱r, wec nuar. Ciɛ maar banɛ tëk in ta̱nɛ tëëkä kɛnɛ lia̱a̱ banɛ kɛ la manɛ banɛ bul nyaal kɛnɛ bul lieth banɛ kɛ la puanɛ kɛɛl. Bi ram tekɛ duundɛ bɛ wä kueŋ jɔw lieth ci lia̱a̱ la gua̱a̱ buɔl kä kɔn. Ɛŋu ci Kuoth ɛ lät kä kɔn nɔ? A dee jiöni yɛ ɣöö duŋ dhɔɔlä da̱ŋ rɛw tëë ci thil. Näkɛ juɔk ɛ wi̱i̱ cɛ ci na dee te thi̱n kɛ juɔk ɛ dan ma juɔk mɛnä dee jiök kuɛ päl. Cɛ pɛn gua̱thni kɛ nɛy tin ba lat ɛ kɛn. Cɛ pɛn kä ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn mɛ dan ɛ lo̱ŋ na cɛ lo̱ŋ ni ɣöö bi nɛy diaal bikɛ bi raar bi ram ɔ bi ruac kɛ ruacdɛ bi ram ɔ bi ruac kɛ ruacdɛ ciɛ jɛn. Lo̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä tin di̱t ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn nɛy tin kɔn in tia̱kɛ nyinkun kä Facebook ciakɛ dee bɛ far kɛ jɔw lieth ma muc. Ma muc tekɛ dämanä ti dee col. Ma mi col kɛ ni yɛ. Nyi col känɛ dap ni ma muc kärɔadɛ kä kɛɛdɛ ciɛ ma muc kärɔadɛ. Tɛkɛ gaat. Mi bit lɔw nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee la wee cikɛ dual. Mi bit Bentiu kä bärɔw tin tekɛ gat in ci thil cɛ dee la wee cikɛ dual. Ciɛ ma den ɛ raw ban rɔ̱dan muɔc nän ɛ to̱ŋ. Bɛ dɛl banɛ kulɛ kap ni duɔ̱ɔ̱r piny banɛ ruac ɛ la nɛy ti di̱t. Naath pay rɔ̱diɛn näk kä kɛm. Ama muc kɛn gat mac pay lia̱a̱ totɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ rɛy ria̱a̱c ci ka nyieny thi̱n. Ni puɔ̱ny rɛy ria̱a̱c in cual riey ɣän la nyieny kɛ thi̱n. Ɛn kɔn yan lia̱a̱ yan yo̱ ja̱a̱n yɛ kä tuar. Kɛ ruac mi ci jiɛɛn kä kɔn ɛn kɔn bä lanɛ ko̱r mi canɛ dee mɛ wä ko̱r. Nanɛ kɛ gat thi̱n kä ji̱n kɛɛl kɛ gatku kä Western world. Nyuur rɛy duëlu la di ko̱r mi ci ko̱r bi tɛɛr. Ciek mi di̱t mi thuɔ̱k kɛ dap bɛ kui̱ ɣöö yɛ thuɔ̱k kɛ dap guiy rɔɔdɛ la nyam nuŋ tiit. Bɛ wä lan ni mi dee na wä näk run kä ji̱n kɛɛl kɛ gaatku rɛy duëël. Ruac yi kä guäk gaatku mi ruac kɛ. Thil gatdu mi ba näk kä Africa gua̱a̱k lat i̱ yɛ ɣöö na nyieny thi̱n. Ram thil gat bä mi bi dɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil gat bä ŋot ɛ ruac ɛ dee na nyieny ɛŋu bia jek thi̱n ɔ. Kɛ lia̱a̱ kual lɛ lo̱n ɛ go̱r kɔn ni duɔ̱ɔ̱m mi den woc ni pa̱ny ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu nhɔk kɔn lia̱a̱ ni ɛŋu kɔn lia̱a̱ tuaar ni mɔ. Ɛŋu tuaar kɔn lia̱a̱ jiäk ni mɔ. Ɛ lia̱a̱ den rɔ̱dan muɔc ni to̱ŋ buɔl den rɔ muɔc ni kɔm ni. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ni. Ɛŋa kui̱c yɛ ɣöö tɔ̱ mi yɔal kui̱ kiɛɛr ɔ ɣän. Ji̱ Bentiu ca kui̱c yɛ ɣöö bä kä Bentiu. Kä yɛn ji̱ kui̱ kiɛɛr ya ɣöö yɛ kui̱c yɛ ɣöö tia kui̱ kiɛɛr. Ciɛ mi dee bi ca tueer. Lia̱a̱ mɛn ca ciööt ɛ ŋa̱cni cäŋ ɛ dan ɛ yɛ tuɔɔk. Ca ŋa̱cni kɛ li̱w ɣöö mi näk dhɔl da̱rɛ wä leŋ. Ci na biɛt. Yani ŋot ɛ mi latkɛ yɛ thi̱n, latkɛ yɛ thi̱n ɛ kui̱ kiɛɛr lɛ kui̱ kiɛɛr. Kui̱ kiɛɛr mɛ ya tɛɛr kä Kakuma kɛ 2014 kɛ 2004. Cuɛ te di kuɛykɛ yɛ mäni mi yiëk ɛn te di kuɛykɛ lɛ̈ɛ̈ŋkɛ. Liaŋkɛ mi la wa liaŋkɛ duɔ̱ɔ̱r kueckɛ kɛ. Ɛ ɣöö tɛ̈r yɛ kui̱ kiɛɛr lɛ kui̱ kiɛɛr. Ɛ gumɛ la lar kɛ nyɔn nyɔn nɔ. Mɔ ca lar tɛ̈r kɛ yɛ mɔ. Ciɛ jɛn. Mi ci cop li̱th bä. Cɛ lɛ̈ɛ̈ŋ ni go̱o̱r. Min dee ku lar yɛn te dee. Kuɛ rɔ̱dun ca cɔnɔl mi dɔ̱ŋ. Cɔnɔl mɛn cɛ thuɔ̱k. Cɛ wä kä thuk duël da̱ŋ rɛw tin ca duëë duɔ̱ɔ̱r bikɛ ruac kɛ thuk duël in cikɛ duëë duɔ̱ɔ̱r. Nɛy tin tekɛ gat mi ci li̱w ti la ji̱ köpɛ kä yiëë köpɛ kɛ li̱w. Ji̱ Bentiu kä yiëë Bentiu kɛ li̱w ɛ thok duëël in bä gat mac thi̱n. Ciɛ maar ji̱ ciënda nuɔ̱ɔ̱rä. Wee gua̱a̱r. Mä nuɔ̱ɔ̱rä wun nuɔ̱ɔ̱rä a ruac yɛ kɔn ŋi̱i̱c jiäk ɛnɔ. Canɛ ŋɔak kui̱ puc. Kɔn yanɛ ŋɔak kui̱ puc. Ɛn kɔn ti kɔn la län ɛ yɔ̱ŋ dee män lia̱a̱. Lia̱a̱ mɛ bɛy bɛy mi ci ro̱ŋ kɛ wä dee kɔn lat mi dee na gua̱a̱l. Na puɔ̱nydu ji̱n kärɔadu, puɔ̱nydu ji̱n kärɔa cɛ dual, ci dual. Kɛ wä bi duundu wä kɔat jɔw liɛth ji̱ raamɔ. Duundu mi lo̱ki Ci dual kɛ wä biɛ wä kueŋ jɔw liɛth. Ɛŋu ci tëkdan kua tëk mi jiääk nɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ ɣöö canɛ yɔ̱ŋ kɔn ɛn te Facebook canɛ ku ji̱ yɔ̱ŋ ɛ puc. Canɛ yɔ̱ŋ ɛ puc. Wanɛ ti danaan, wanɛ kɛ nööŋ kɛ rɛy li̱eth gat mi duk diit, gatdan mi tɔt mi dee wiee ni kɔn. Yɛn ci̱nkun cikɛ wiee yɛ män ɛ tɔ̱ ni tɔ̱ ruac tɔ̱. Tɔ̱ wiaa rɔ̱dun muɔc kɛ nyinkun wiaa kɛ lat kɛ kui̱ gat nyieth col ɔ. Ci̱nkun, pa̱ny ci̱nkun cikɛ te guɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r. Yɛ män tɔ̱ yi dap tɔ̱. Ni ɛ wä dee pär a thok ciek ɛ bɛ lar ɛ kui̱ kiɛ lɛ kui̱ kiɛ kɔn pa̱ny kɔn yan ɛ lueŋ ni na di wä go̱r wä ŋu kiɛ ŋu kä yan ɛ thar a ŋa̱c yɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn in la lar kɛ ciɛ mi nan in la wa ci muɔc ni na buɔt ɛn in ci wä li̱th tɛkɛ mi la wa go̱r thi̱n. Ɛ bɛ go̱r in tharɛ ɛ bɛ yo̱o̱r wa bɛ lar nɛ bɛ lar nɛ ciɛ mi nan la min te ji̱ kɛ tekɛ. Accident mi di̱i̱t mi ciek kɛ nɛnɛ mi ci ben. Lueek kɔn a gaat kɔn tin kɔn in ci duɔth. Kɛ ɣöö mɛ ɣöö kui̱ gaat lɔkä. Kä Tuni kɛ dɔ̱ŋ bikɛ ŋuan kä Libya. Mi ci ŋuan kä Libya dee ŋu lɛl kɛn. Ɣän dee ko̱tɛr. Bɛ dɛl banɛ go̱r ɣöö banɛ yieny mac. Nyɔ kɔn i̱ yɛ kɛ muɔ̱c kɛ juac ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ pɛt bɛ kac nhial ti̱eth nɛ gas. Ɛ thuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ti̱eth nɛ liak gan kɔn gas kä kɔn i̱ nyuur wi̱i̱ kɔamdu. Bi rɔɔdu yäc thi̱n ji̱n kä rɔɔdu. Kɛ 3 hour kɛ 4 hour. Kɛ ɣöö bi gan nɛn tin kɔŋ bikɛ li̱w. Mi wä kɛ wä li̱w bikɛ cam. Ji̱n ciek ruac ji̱n wur ruac. Mi wä kɛ wä li̱w mi wardiɛn mi nä bikɛ cam. Bi wä bakɛ jäkä ji̱. Bikɛ bɛ kueŋ kä fridge bikɛ cam. Ci di̱t nuäärä ruacdiɛn a ruac mi cɔk cɔk. Nɛni diet ruac cɛ diet wee gat mi dap kɛ thiaŋ. Ɛŋu tɔ puɔ̱nydun ɔ? Ca yɛ mi̱eth kɛ na ŋot ɛ cian ɛ li̱ŋ. Ca yɛ ma̱th kɛ rim ŋot ɛ cian ɛ li̱ŋ. Luɔm kɛ yɛ ja̱a̱k ŋot ɛ cian ɛ li̱ŋ. Nuäärä ɛ yɛn ŋa̱n ɛ yakɛ. Nuäärä ɛn tëkdun yɛ ku lɛl di̱ŋ Kuɔth cɛ yɛ ca di. Ni män ɛ kac nhial ni cäŋ ɛ kac kɛ nhial. Pua̱nykun yɛ ŋun i̱ yɛ nɛy te dee käc raar. Duk käc ni yɛ raar tɛkɛ riet bi ɔ man ni kɛ rɛy riet ni. Ala wä muɔcnɛ rɔ̱dan pek kɛ lia̱a̱. Muɔcnɛ lia̱a̱ support. Dee na tekɛ juɔk kä gat mɛ ya kuny. Kuël yɛ dɔl ni kɛ nun ji̱ gɔal nyieth col. Cakɔ ŋa̱c ɛ ɣöö dɔl kɛ. Ciɛ ɣän cä ŋa̱c ɛ ɣöö tia dɔliɛn. Kä tökdun bɛ rɔɔdɛ luɔ̱c yɛ. Mɛ ji̱ ram mi kui̱ lia̱a̱, ram mi ci wuur kɛ kui̱ lieth ma muc ɛmɛ. Ɣän lia̱a̱ ma muc ɛmɛ nä. Kamdiɛn kɛnɛ nhial. Lia̱a̱ dhɔl da̱ŋ rɛw. Cä kam Kuoth ni cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Cä ŋäc ɣöö tɛ nɛy ti dee nyinkiɛn bi nyɔk kueŋ jɔwdɛ. Ciɛ ma ni ɛn ni la te kɔn cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn lia̱a̱ mi yɛ ben ɛn la tɛt di̱n ɛn. Kɛ ciɛ ma ran cik la riŋ cäŋ nɛnɛ tɔ̱nä ba wä nä. Ni yɛ nɛy riŋ ci gatdun duɔl la̱r mi ket ɛ yɛ la̱r lär ɛn ko̱run ciɛ mi cɔ̱ŋ cɔ̱ŋ. Ko̱run yɛ nɛy tɔ̱nä la mi cɔ̱ŋ cɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ma bɛ dɛl banɛ lueeni gaat kɔn. Ɛn ɣöö nɛnɛ kuɛ jɛ päl, kuɛ jɛ ka̱m ji̱ cieŋ. Wëë kɛ mi canɛ muɔ̱ny ni rɔ̱dan kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Cieŋ ɛ gua̱a̱m kui̱ kuɛɛr tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bi wä ni kuɛɛr tɔ̱ɔ̱ŋ. Wi̱i̱ kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ bi bä ruac. Ɛ ruac dhɔl ɛ tëë kɔn dee ci ruac kɛ cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ ni mɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn diaal canɛ ŋa̱c ɛn jɔwdiɛn. Ciɛ ti den ɛ loc thi̱n kɔ yanɛ jɔwdiɛn ŋa̱c. Kɔ canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ruac ɛ dan ɛ thuɔ̱k kiɛ ɛ kac. Ni lat dämɛ lat kɛn te canɛ ŋa̱c. Ji̱n mi thil mi bekɛ ji̱ kä social media nyuurä bi biɛt. Puɔ̱nydu mi thil mi bekɛ ji̱ kä social media nyuurä bi biɛt. Cu bäk raar kɛ lia̱a̱k mɛnä. Lia̱a̱ man ti ji̱ kɛ tekɛ wi̱i̱kä. Ciɛ lia̱a̱ ma der bä dɔl i̱. Ɛŋu dɔl inaak kɛ lia̱a̱ ɔ? Ɛ lia̱a̱ gua pay nɛn kɛ lia̱a̱ ma muc. Kɛ lia̱a̱ nɛn kɛ ji̱ köp kɛn ji̱ mi tiɛw. Kɛ ŋa̱n ɛ ya rɔ̱diɛn nä tɔ ŋän la na kɔn rɔ̱dan. Pa̱ny min tiɛw na rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Näk a wä rɔ, näk ji̱ pan gak rɔ, näk lɔw rɔ̱diɛn, näk yɛn ji̱ käc na rɔ. Kɔn den bi wiee kɛ lia̱a̱ mi jiääk mi ci kɔn a dee mɛ nhɔk mi ku kɔn lɛ go̱r ɛ wiee in den ɛ woc nɛ yɛ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ dee nyɔk kä gaat kɔn. Lia̱a̱ mi ci kɔn a dee nhɔk kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk Kɛ päl kä gaat kɔn dee kɔn kul go̱r wä ɛ jɛ wäŋ ni ɛn kɛ wä thi̱n. Ciɛ ma wec gua̱a̱r wec nuaar. Nɛy ti naath. Ji̱n bi tekɛ duundu yɛn nyaŋ a di bia lat ɛ lo̱n ɛ gua̱a̱k ëëdan cia rɔ̱dun jiɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱k bɛ tekɛ riɛk lieth mi bäk thi̱n ɔ ɛ banɛ wä lat thi̱n cia dol. Derɛ nyinkun in tɔ̱ nyin kam näkun bia kä päl gua̱a̱k ni derɛ kä lat thi̱n bia kä bi lat kɛ kɔr lieth. Ala wä cia rɔ̱dun jiɛ la nɛy ti la pua̱r kɛ ni buɔl. Kɛ lia̱a̱ ɛŋu dɔl nɛy tin ci te riɛw. Ŋäc yɛn ɛ riɛw ɣöö cɛ la cuŋ ɛ gua̱kɛ. Ji̱ ram mi ci raw wal mɛ ŋäc yɛ run dee wä päl kɛ ji̱. Ɛ? Nɛy ti ya dueer duɔ̱ɔ̱r la jiök kɛ ni kɛ ma ley wal la wä nya̱a̱ny ni kɛ kueth ni. Nɛy ti ya dueer duɔ̱ɔ̱r. Kɛn ɛ kulɛ ŋo̱o̱r kɛ kɔn mɔ kulɛ wä li̱w kɛ kɛn gat kɔn ba rɔw nä nä gɔ̱a̱n te ba rɔ riɛn nä thi̱n. Ci jɛn wä ci kiɛɛr kɔn jiök ma ley. Mɔ wä li̱w kɛ gaat kɔn nɔ gua̱a̱th tɔ wä li̱w thi̱n ɔ kɛ wä kiɛɛr mɛ yɛ kɔn jiök ma ley den nyuur kä Jubɛ den lät kɔn la̱t kɛ wä den wei mi cɛ rial kɛ gɔɔy dee gaat kɔn la wä li̱w wi̱i̱n te kɔŋ. Wecdan nan leny ɛ wec nɛn te kɔŋ. Thilɛ wec mi päär kɛ jɛ ɛ wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ wä kɔn wä gaat kɔn wä kä Libya wä kä Tuni wä kɛ ni wä kɛ ni wä kɛ li̱w rɛy yiëërä ɛn ɛ gua̱a̱r duth cia gat nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ciɛ jɛn wä ya wec ŋa̱r ŋa̱r kiɛɛr cɛ kɔn lɛ jiök ma ley. Ciɛ jɛn jiäk kɛ lɔc gaan kɔn ɔ. Yɛn manä dapä tin cɔal manä dapä kɛ cä dee ruac kɛ wunä. Cä dee ruac kɛ wunä. Luk mɛ nä ciɛ luk mɛ ɛ yɛn pua̱nykun yɛ män. Bɛ dɛl dee ben i̱ yɛ raar bia gaatkun bia kɛ jakä lɔcdiɛn kɔc. Kuɛl nyɔk ni rɔ̱dun ɛ la wä bi raan ɛ no̱o̱ŋ ni ŋɔa ciɛ latdɛ ni bɛ wä moc ni rɔɔdɛ kɛ raandɛ mɛ wee lat ni duundɛ. Ɛŋu? Min dee ku la̱t yɛ ci bulun yɛ thuɔ̱k. Bulun yɛ thuɔ̱k cakɔ pal yɛ kɛ jɛ rɛy juɔk kä kamil. Kɛ juɔk kamil cakɔ pal yɛ. Ci bulun thuɔ̱k. Nɛnɛ cɛ wä cäŋ. Nɛnɛ ba lat ji̱ cieŋ. Cɛ duth kä ji̱kɛ. Ba lat ji̱kɛ. Raan ci rɔɔd nyɔk kä raar kɛ duŋ ciöt dhöl mɛn i̱ yɛm a rum. Cɛ ciöt gat i̱ wä jakä dundun ciɛ ŋa̱c jɛn ɛ wän. Bäk ram a raar i̱ tɛnɛ ɛŋu. Ɛ mal dɔl naath ɛŋu dɔl naath. Ɛŋu dɔl naath yɛn. Mä nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu dɔl naath kɛl kɛ wunä kunɔ. Ŋänä mä luɔtdä rɔɔdɛ yɛn nɛy tin kɔn in. Dee jiöni yɛ wä. Kuɛ jɛ stop. Ɛ raan ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben raar. Mä thil i̱ duɔ̱ɔ̱r mä guiy yɛ wä bi lat. Mä di̱i̱t lat bi lat Nuɔ̱ɔ̱r community.